Ua whaamawai nei mai le vaenga whaupu whai o lo puipuia ia te tawa tangata le HRPP, le whaipulu le tūmalo whale ata numero 4, le ingo matua ia ale vena ale, whapea le whaipulu le tūmalo si umu, le tō whātu uana si i le ota. O le aso tōwhina te anei na tuina atua ia la tusi whaamawai le taitai o le HRPP, le susunga ia tui la e pasai le mali e le ngaoi. O lo la walunga ia la tusi whaamawai, lo la le tu e talitoluina le o tui la epa, na te taitai ia le vaenga whaupu whai, o na whaaluo na whaamaunia na sori ngā tū la whono le mi ngau, i le whaamasinonga whapea mana le mi ngau le pale mene. Whaalia le fio i la ua le whaalo alo whai o tui la epa ma le tala nua ino le mata upu, i le taitai o le vaenga whaupu whai. Na tā ua e ale sa tatau ia tui la epa o na whaamawai mai lona tōwhinga taitai, ina wa whaia ina le HRPP i le whainga palo tau le lua whelua tasi, ai tū la i mai le whainga malo fo o le fast. E le ngā tai lea o le whaia ina le HRPP whainga palo tala iti, le ana soso o ma le whainga palo te tele. Whaalia fo i whaipule wa whaamawai, ono le tūlanga pulepule tutu o tui la epa, i whai unga whaia le HRPP, ai walea mana ia mana tua nisi o sui o le vaenga whaupu whai. I uputu sa o le fionga ia ale, e le fia whaalongo tui la epa ini whautuanga ai whai lava lona loto, ma o lea wai ua i lava na whaamalo lo mo le lua tausanga ma le pale mene. Whaalia e ale wa uma le taimi o tui la epa, ma o lewa na tatau na whaamawai, ai o lea wa ngoto umatua i ma le HRPP, ma whaaleilonga tua i ma whaipule o loo iai. Leo lo taitai ia pē tui la epa e wiwa whaatea ma le pale mene mo tausanga e lua. Whaalia ia whaipule o le avea i la ua masui tuto o tasi tutono le pale mene, ma o le ala langolango ina le whainga malo i mata upu e una ia tu mole manui o lai tu malo. O lo whaatali se whai unga le whonga whetalai ia sui whaipule o whaamawai. Ona na sui e tui la epa ma le HRPP le tu la whono whainga palo ta ia mati. Ai toi ni nei vai aso whai le whainga palo ta tele, i le tausanga na te anei. Lea tau fia i whaipule mai leo ese babaenga whaupu whai, mai te tau na toi foi e whai ala tau whainga palo ta. O lo whamoe moe foi e lui lea tu la whono malona tala whea ngai i le whamasinonga. Whaalia foi, e ia isi whaipule le HRPP, o lo whamoe moe whaamawai, ai le ia o le isi whono le pale mene i le whai ungol masina nei o Novema. Ua mai o na whatau tola fionga ia le sa te le rapi wa ai, e ave ma prestain o le whamasinonga o whanua masuafa, ma usui tūlanga ia whipulea ai ati la ropati, le ua whamalolo i le vai aso na te anei. O le sa te le rapi wa silia ma le lua se fulu tausanga o tautua o se whamasino, i le matanga luenga o whamasinonga, ma o le tausanga e tasiva i vaono na ave ai o ia ma whamasino o le whamasinonga mawalunga, e fsoswani mata upu apili o le whamasinonga o whanua masuafa. O le naunau ta inga o lana fionga, ia vave o na maua se fafo mata upu o lo otoa inga luenga whaatino o le whamasinonga o whanua masuafa, ai mai se lava i le vaenga o le tula fono fou, lea na pasi e le tausanga e lua afe lua se fulu. O lea tula fono na ta ue le sa tele, o se tula fono na o le vevese o la tunuu, mai lea ima se au ngā po se fsosoania ia tula fono, i le whaatino ino ngā luenga le whamasinonga o whanua masuafa mo le atunuu. Na ia whaalia o ia tula fono na matua whaale tonu le whaavaina ma le tusia ina. Lea wa whaina le whaatinonga o ngā luenga, e au fia ima le mautino o le tōwhinga o whamasino, o lea whamasino tāua, leo lo tango fia i mea sina le atunuu. E lua se fulu ma le ono molianga o whaaulu ina nei, e tuso le lafo ino ni whaamatalanga o ngaonga, ma le tau whaaleanga, ua moli e le tamaita i o Perkins whengia ai hetli. O ia la fonga sa whai e whaasanga le afionga le pale mia ma le vaenga whaupu whai le fast. O lea tamaita i no whamau i Amerika, ai na siasi mai o na ai ngai Samoa nei, lea na tau fia i mamoli ai o ia leo leo, o no ia whaamatalanga na ia whai ai lunga upenga o sota inga. O lo te ena le tamaita i molianga ma wai luma fo o le whaamasinonga sana talusanga, e to e fia malanga atu i fafo. O le vai aso fo le ailo ilo i le whaamasinonga whaitu malo, pe talia pe te ena lea talusanga. Ua tōwhia nei al kapene tala fionga ia nonu le maunga sale i moa ai, e avea mataitai fono le komisia pūlea tangata whainga luenga le malo po le pisa si. Ma wasui tūlanga ia la wano vau sa epa lea wa whaamawai. O isi sui e tōlua le komisi e au fia inga tolo ai tili a whamasanga, ma fono ti perelini. O le fionga tuala Farani Jantang, lea sa avea ma ame pasau sa moi Brussels, ua tōwhia avea mataitai fono le komisia i loiloina tutongi, po le Enumeration Tribunal.
Mawa sui tūlanga tuala i le afionga li i momo e se kia solofa lea wa maliu. Whape fo le tofi o le afionga mua au sa Joseph Walter e sui tūlanga i le afionga to le afo whaamatala a whamasanga lea wa whaamawai o le usi sui o lea komisi o tui loma sina Retzlaff. Tala muli o le vai aso fo ina te anei na whaafeiloa ia i le atunu u le wa afoula au tama pasese i le vawa pia ma Amerika Samoa le Lady Samoa numero 4. E la po atu lea vaa lea na whaatupeina le malo Japani i se tau e tolu se fulufitu te si maleono se fulufa miliona tala. Ma le tamaitai palemia, ia fia me na omi mata afa, na o tina lipi ne te tala loa ia i le vaa fou mo Samoa. Whaali e le minista o vaa, le tō whaa olo fiti vaa ai, o le nei vaa fou olo o whaa wawina i tamu whainga le malo. Ina ia wha leia vaa mo fe malanga inga ma le lawino o uta mo le atunuu i le vao Samoa e lua. O le vaa fou e wha se fulu walu mita le umi, ma e lua se lau walu se fulu le au wha i o le pase se mawhaiona tau aveina, ma le au vaa se fulu malefitu. E iei potu whapitoa mo le pase se lau tele wha apefo i potu whapitoa po le VIP room, ma wo wha anganga mo le saunga le mua whainga malanga, ma le umi o malanga i le vao Samoa e lua. O tatou Tala Fou na soifuea. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water. The taste of nature in a bottle.